Ta manda mundu, ta muhé tin tur control. Dalila domina machu Samson, Madame de Pompadour ku Rey Luis. Mata Garia balia sinku general, Bonchef ta sigur kosnan grandi yu muhé. Ta muhé ta manda mundu. Ta muhé tin tur control. Dalila domina machu Samson. Madame de Pompadour ku Rey Luis. Mata Garia balia sinku general. Bonchef ta sigur kosnan grandi yu muhé. Ta muhé ta manda mundu. Ta muhé tin tur control. Amen. Bon bini den Muhe Plus. Nos ta kontentu ku bo ta huntu ku nos awe atrobe den otro programa super interesante. Nos kier a yama danki na nos hendenan di Revlon ku ta sòru pa nos makiyahe tur tur siman di nobo den e programa aki Muhe Plus. Bo mesa Revlon tin produktonan nobo riba merkado awor aki tin un par di gloss masha masha bunita mes ku ta last masha long. Nos tur ta gusta pa tur kos keda dura largu. Anto un par di eyeliner, jelly pero super bon ku tambe ta waterproof nan tambe ta fácil pa pinta pasobra ta drai bo ta drai punta ta sali no tin nada di kuent i slijper ke men anto tur koló tambe Revlon tin di esaki. Nos kier a yama danki na Mister and Miss Exclusive pa nos dress awe. Naturalmente ku ta bisti nos semper bai den e programa aki. Muhé, Mister and Miss Exclusive tin algu sigur pa abo tambe i pa hinter famia. Nos mucha hòmbernan te 12 aña tambe por haña algu aya na Mister and Miss Exclusive na Kaya Max Henriquez i tambe aki na Winston Churchillweg. Nolly's tambe ta kompañá nos den programa naturalmente. Patent pa tur asesorio pa bo fiesta, pa bo shafer, pa bo fòrki bunita, pa bo tayó vierkant nèchi asina aki, pa bo tene bo sena di Pasku. Nolly's sigur ta hür tur pero tur tipo di artíkulo pa abo ku ta hasi un fiesta. Ke men ora bo tin un fiesta, tap! Mesora pensa Nolly's. Nos kier a yama danki tambe na Maduro Catering, Erison Maduro ku ta sòru pa nos snacknan fabuloso. Yama bo ta yama Eri, e ta yega na bo porti kas deliver bo snack te kaminda ku bo ta. Anto tin ora tin su boxnan tambe, su su specialnan masha masha bon mes. Ke men danki na Maduro Catering tambe ku semper bai t'ei huntu ku nos. Nos ta kla pa nos introdusí nos invitado di awe. Semper m'a bis'é e ta un di mi kantantenan faborito. E tabatin un kansion ántes, Lanta Riba, ku gewoon mi ta tabata mi himno. Mi tabata tok'é meinta merdia anochi den outo na kas, tur kaminda. Bo ta kòrd'é, no Roy? Nos himno. Nos himno, pasobra. Sí, awor aki e tin otro himno, pero nos ta yega einan, nos ta yega einan. Nos kier a yama un bon bini i danki pa aseptá nos invitashon na Shelomi Doran Bakhuis. E ta huntu ku nos na 2015 e tabata huntu ku nos kompartiendo nos su historia di bida pero awe nos ta ban rekapitulá djis un tiki pa asina e mustra bo kon bida a trat'é despues di loke ku el a konta nos. Pasobra hopi kos a pasa. Shelomi, bon bini. Danki pa aseptá. Danki Natalie. Na tur ku ta wak nos awe tambe un felis anochi. Bo ta den programa pasobra semper bai mi ke pa nos invitado ku ta den programa ta di un bendishon pa un otro. Kontando bo historia naturalmente di bo bida pa asina bo ta un ehèmpel pa bo sa si tin un hende eifó ku ta pasando den kasi mesun kos ku abo ta pasando pa e no pèrdè speransa pasobra semper bai bo ta logra. Anto abo a demostrá esei, Shelomi. Laga nos kuminsá na kuminsamentu, loke nos a kòmbersá na 2015. Bon, bida e temporada ei a hiba ami na rudia. No m'a konta diferente kosnan ku a hiba ami na rudia, den sentido rudia ta un kondishon ku bo no bo ta sinti ku bo no por mas, bo no por kana mas. Anto m'a konta kon pa hopi aña m'a sufri di e malesa Ovario polikístiko ku ta un malesa hormonal. Den bo ovario ku práktikamente dòkternan ta bisa bo no por haña yu. I kon tòg Dios a bendishoná mi ku dos yu hòmber ohochi e tempu ei. Anto ya bo ta gosando di bida i mi a eksperenshá despues un separashon den mi matrimonio tempu ei ku a hiba ami na para ketu bon ken mi ta? Ken mi ta? Kiko kiko por ta pasando ku mi ta pasa den e kos aki atrobe? Ki fayo mi por a kometé? Anto e e e eksperensha e aña ei a inspirá mi e kansion Bida na Rudia pasobra bo por pasa den e situashon difísil pero bo ta na bida ketu bai ki bo ta hasi awor? Anto mi mester a siña ku apesar ku mi por ta sinti manera mi ke entregá mi kier a kaba mes ku mi mes bida mi bida no ta ami a duna mi mes e bida ei. Mi tin ku buska e ora pakiko Dios tin mi ketu bai na bida aunke ku ta na rudia ta. Anto e periodo ei mi a konta kon mi a eksperenshá un periodo di mama soltera, ki ta nifiká ta un mama su so kuidando di dos yu ohochi. Mi a eksperenshá ku mi mester a sigui ku tur mi trabounan komo lider den komunidat. Apesar di e sirkunstansia ku mi tabata den e momento ei, ki ta nifiká sigui pusha finansieramente i para ketu kiko mi por siña afó, kon mi por forma mi mes komo hende muhé ku despues mi por nifiká algu bèk. Dus mi mi a siña ku maske mi tin gana di entregá mi no por entregá. E temporada ei kuantu el a dura, Shalomi? Pa ami el a dura dos dos aña sigur. Dos aña sigur di di lucha, di diskubrí mi mes, di sana. Ki bo a hasi? Ki bo a hasi? Ki kon lo bo konsehá un hende efo ku a pasa den un divorsio, ku ta ku a bira mama soltera diripiente? Ki bo a hasi pa pa bo a sobreviví? Bon, e promé kos, manera e kansion mes ta bisa, mi mester a papia na mi mes pa mi tin fe. I pensa ku esaki no ta e final. Fe ora ku tur mainta tòg mi ta lanta, ta pasobra Dios tin un plan pa mi bida. Anto esei ta e promé kos ku mi a hasi. Mi ta kòrda un hende a bisa mi, Bo sa, hende ku bo tabata ta promé ku bo a kasa promé ku tur kos a kuminsá, reset, bai bèk na e hende ei. Awo e e e kos ta ta straño pasobra mi ta ta hopi yòn, pero mi a bai bèk na e hòbinan, mi a bai bèk na mi amistatnan rondó di mi, bai bèk na gewoon ki ta nifiká have fun. Hopi bon. Dus pa mi e momento ei, apesar ku kisas bo paden ta grita, pero kon bo por redeskubrí e hende ku realmente bo ta. No, mi a bin realisá ku mi por ta un hende kompleto sin un Partner. Sin un partner. Korekto. Mi no tin Hopi mester di. importante bo sa, Shalomi. Sí. Pasobra hopi hende muhé ta keda gehecht, mará na e echo ku mi mester tin un partner pa mi, pa mi sinti mi bon, pa mi ta felis. Anto esei no ta bèrdat. Bo sa ki ta great na e momento pasobra despues mi a bin drenta den un amistat anto ku despues esei a bin bira un amor, mi ta bisa e amor di mi bida, pero e great ta ta ku mi por a realisa ku ami ta bin agrega balor den bida di un otro. E otro no ta bin completa mi of mi bida ta desperate sinti. Ami awor ta tei pa duna. Anto dor di a bira un muhé ku mas konfiansa di kiko ami por tin pa ofresé, e el el a pone ku bèrdat mi por tabata un nifiká muchu mas komo hende muhé den un otro hende hòmber su bida i den mi yunan su bida. Mi a bin realisá ku kon importante ta pa komo hende mi para ketu i sigui desaroyá mi propio donnan i talentonan apesar ku mi ta un mama. Hopi bia komo mama nos ta hasi yen kos pa nos yunan, anto nos ta pone nos mes hòbinan, nos mes tempu pa nos mes. Un banda pasobra nos ta bisa e yunan ta promé nan no nan no tin nan no por sòru pa nan mes. Pero dado momento e yunan ta wak riba nos bida i e manera ku nos ta trata nos mes pa nan ora nan krese. Bèrdat bo tin ku yuda e yunan. Aktualmente mi yunan ta huiswerk pa promé aña. Nan ta hasiendo huiswerk. Mi ta kasi bira loko si ta manera ta skol mes mi a bai bèk. Pero ora bo para ketu si mi no a sigui desaroyá mi mes i bai bèk na e hende kontentu, E hende ku ta purba kosnan, e temporada di m'a subi un sidu pa promé bia. E temporada ku mi tabata mi so, m'a ègt durf kosnan ku mi ta durf. M'a bai na un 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 dieet si di sin suku pa un aña largu. Mi no a kome nada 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 di suku. E kos tabata un milager, pero gewoon e kuidamentu di mi mes, mi tabata hasi ehersisio mainta, anochi. Dus kosnan ku normal bo ta bisa bo ta pone un banda. pa pa bo famia pero e tempo e mi yunan a conoce y te ainda e un muhe contento un muhe feliz anto esey mi ta bisa den temporada ey na lugar di keha na lugar di bisa oh dicon ami dicon mi tin pasa den e cos ey ma ta di momento mi a puntra dicon pero mi a dicidi di bay redescubri mi mes. Televidente nos ta kombersando ku Shelomi Doran Bakhuis. Nos ta bek un bes despues dje break. Bon bini na Opis Aesthetic and Healthcare. Bo ta buskando un pedicure pa duna bo un pia renobá? Bo tin problema di kabei kibrá, maltratá, seku òf kaida? Nos ta un pelukeria ofisial di Kerastase ku por yuda bo restorá bo mes kabei. Bo kier un tratamentu espektakular pa kara, sea pa kita mancha, behes, akné òf kansansio? Aki na Opis bo mester ta. Ata ki lo último tan pidí na Kòrsou, Lipofries. Ban tira un bista kiko e ta i kon e proseso ta tuma lugá. Lipofries ta un teknologia avansá i super safe pa eliminá vèt lokalisá indeseá na diferente parti di kurpa. Esaki no ta rekerí sirugia, angua ni tempu di mehoramentu. Kon esaki ta funshoná? E teknologia aki ta hasi uso di e kurpa su rekursonan natural pa baha. Di promé, pa medio di e kopa aki nos ta chupa e vèt na e área ku nos ta deseá pa baha. Na momento ku e kopa aki tin e vèt chupá, mesora e temperatura ta kuminsá baha te ora ku esaki fris. Na e momento ei e sèlnan di vèt ta muri, nan no ta aktivo mas. E kurpa ta bai konsiderá ku esaki ta algu ku tin ku ser eliminá. Mediante di masashi manual di drenahe linfátiko, nos ta trigger e kurpa pa saka e sèlnan di vèt aki afó via urina, sodó i ontlasting. Si bo tin kara òf área di kurpa ku tin hopi flasides i mester di un lift, pasa na Opis i pidi pa Thermolift. E teknologia Focus di radiofrekuensia ta traha riba e lag di mas profundo di e kutis, mehorando e sirkulashon di sanger i oksígeno. Esaki ta kontribuí ku e kolágeno i elastina ta revitalisá i den un tratamentu lo bo eksperensiá un lift fasinante. Pa mas informashon, yama òf bini personal na Opis Care i pidi pa bo konsulta totalmente grátis. Kòrda tambe riba nos Facebook i Instagram page. Nos ta warda bo! Vida ta un aventura ku nos mester probechá di dje. No limitá bo mes, ekspandé bo horizonte. Tur dia di nobo bo mester sinti ku bo ta na bida. Sin miedu pa eksplorá kosnan nobo. Biba bo bida ku pashon koriendo un Renault Koleos SUV 2020. Eksperenshá e evolushon den teknologia i diseño di e Koleos for di apenas 61 mil florin. No ta por nada, E Renault Koleos a risibí sinku strea pa seguridat i efisiensia. Nos ta warda bo na nos showroom nobo na Scherpenheuvel. Renault, pashon pa bida. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di ANK, bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klesnan! Ando bo paga mi tampoko? ANK, e nomber di konfiansa. Un danki na Airtec 24 shete Jairo ku ta bin drecha bo airco te kaminda bo ta 24 ora pa dia. Ke men bo por yama Jairo ki ora ku bo ke pasobra e tin un team grandi pa asina asistié pa drecha bo airco si ta mardugá bo airco a daña dies or di anochi. Airtec 24 shete a te number di telefòn aki bo ta yam'é anto nan ta bin drecha bo airco te kaminda ku bo ta. Un danki tambe na Onyx den Zuikertuin Mall pa sapatunan di kalidat ku semper bai nos ta bisa bo. Si bo ta un hende hòmber, si bo ta soda hopi na pia, Onyx ta e sapatu di bo solushon. Pasobra su sapatunan ta traha na un manera di forma ku bo pia ta kasi hala rosea. Pues bo pia no ta soda mas, bo sapatu no ta hole ku nos tin ku pone pafó un ratu despues di keda den kas bèk. No! Esei no ta e kaso ku sapatunan di Onyx. Pues, hasi Onyx na Zuikertuin Mall un bishita. Shelomi, nos a keda kaminda ku ba redeskubrí bo mes, ba bai hasi televidente, bo sa skucha, el a bai hasi kosnan ku antes e tabata hasi òf antes e no tabata hasi tambe. Esei tambe ta redeskubrimentu di bo mes. Anto asina el a bai sintié bon. Oké, e Shelomi despues di e etapa ei, kiko el a hasi? Bon, manera mi ta bisa tur hende, bida no a keda na rudia. Den momento ku bo konfia i diskubrí bo propósito, ideanan nobo ta lanta, bo ta topa hendenan nobo. By the way, esei ta un kos ku ami ta realisá ku den e proseso e tabata difísil na komienso pa mi konfia hende final, pero kon ora ku mi a habri mi mes, mi a bin konosé hendenan ku nobo den mi bida, ku a bin trese otro tipo di gusto, talentonan, ideanan den mi bida, a duna mi kurashi pa kosnan ku mi no tabata hasi promé. Dus entretanto durante di e periodo ei, mi a bin drenta un amistat ku e persona ku mi ta kasá kuné awoki, Rudian Doran, i nos huntu a kuminsá hasi ehersisionan huntu i kuminsá soña huntu kiko ta bai bin awor pa futuro segun nos tabata prepará pa drenta matrimonio. I einan mi a bin mi a bin haña e deseo pa. empoderá hende muhénan, spesialmente hende muhénan ku ta aktivo, hopi aktivo, ku ta lidernan òf hendenan ku ta sòru pa otro hende. Pasobra hopi bia ora bo ta un hende ku ta sòru pa otro hende, bo ta den den zòrg, bo ta un lider, un hende tin bia asta di publisidat, hopi bia abo ta ei semper pa duna un man, pero ken ta duna abo un man? Bo por papia ku tur hende. No ta tur hende ta komprendé kos ku ta sosodé tras di kortina, ku bo bida ta eigenlijk Meskos òf tin bia ku èkstra responsabilidat. Tur kos mester kana mas pikobèlo. Anto mi a krea e ora e diferente formanan, kursonan, formanan pa mi por a inspirá otronan. Pasobra mi a bisa mi storia por yuda otronan avansá den bida. Dus mi a kasa despues di tempu, na aña 2014 mi a kasa. Por cierto un momento hopi hopi profundo pa ami. Ora cu nan a zona, mi a pidi nan na na laman pa nan zona e himno di casamento, e instrumental. Anto e ora ey mi casa ta bisa mi 2000, 2017, si 2017 mi a bisa. Si e himno e himno ey Gewoon awa a yena mi wowo pasobra mi ta bisa bida ta na bo un chèns mas ora bo perseverá, no ora bo keda será, ora bo keda preguntá, ora bo keda murmurá, pero ora bo dun'é un chèns mas. Anto ta kanta i laman airu fresco mi ta bisa mama danki ku mi por eksperenshá. Anto mi kasá ta un hende ku semper a pusha mi pa mi keda mira ku mi ta un muhé grandi, un muhé kapas, bo sa ku ta ku ta pusha mi Continuamente pam pam bo por. Anto asina i hunto nos a crea cursonan despues di cu mi a casa. Un di nan cu a haci un impacto hopi grandi un evento cu mi a haci yama Learning to Love Yourself Again. Pasobra mi ke echt pa e hende muhe siña stima su mes atrobe ora cu e caba di pasa den un periodo dificil. Mi e tempo ey mi ruman muhe caba di haña loke nos ta yama Bell's palsy. Mi mama ta un make-up artist, pero mitar di su cara a keda lam. Anto su testimonio nos a comparti esaki na e hende muhernan cu apesar cu e tabata un make-up artist, beyesa ta tur cos p'e, el a ñe enfrenta cu dilanti spiel mitar di su cara tabata paralisa. Anto e mester a pusha bay dilanti cu esaki. Anto tur e cosnan ey mi a mi a cue diferente otro hende muhernan cu a. Ku a eksperenshá kosnan difísil asina i asina yuda otronan pa por diskubrí nan mes. Pasobra atrobe e storia no ta pa bo pa bo mes. Tur kos ku bo pasa den dje ta pa bo por yuda un otro ku despues tambe lo bai pasa den algu den nan bida. Despues di nan tambe mi a bin haña mi yu muhé Sorprendentemente pasobra manera mi a konta mi tin e PCOS, anto e PCOS ta algu asta si bo a haña yu e ta keda, e ta keda molestia bo, tur e hormonanan ta pa loko di e kurpa, hopi krekeche, pero e yu muhé a bin un bendishon mi ke men hopi hopi dushi, e gusta un bailamentu ku kantamentu, mi a mir'é kaba. Ta ke el a sali. Mi a mir'é kaba. Dus ègt un goso na kas, e ku su ruman hòmbernan ègt un goso na kas. Dus mi ta bisa apesar di kualke sirkunstansia ku por a pasa, ora bo habri bo kurason pa kos nobo, Hende nobo den bo bida, ideanan nobo ta pop up, anto esei mes ta yuda finalmente pa bo por gosa di bida pero bira un inspiracion pa un otro. Ora cu den e proceso caminda mi a cuminsa mi coaching, bo sa mi di cantamento mi a pone un rato, e inspiracionnan ta sigui bini pero mi a pone un rato despues. Bo mes ta skibi no Shalomie? Si, mi mes ta skibi mi cancionnan. Mi gusta skibi mi cancionnan. Aunke cu ultimo añanan mi a bin ta traduci cancionnan tambe pa vooral ora cu ta canta den iglesianan hendenan ta tende cancionnan djafo y toch nan ke comprende pa e ta na papiamento mi a bin ta haci esey tambe ultimo añanan. Anto loke ku m'a eksperenshá ta ku den den tur e proseso di coaching nèt nèt ora ku mi tabata na estado E henter e sistema di Appeltje van Oranje nan a bini ku un kompetensia kaminda bo ta bo ta yena bo bo proyekto kiko bo tin anto bo ta kompetí kontra diferente paisnan den nan nos bisa antes yama Nederlandse Antillen i Hulanda. Den e promé ronda mi mester hasi un pitch na hulandes, esnan ku konosé mi, mi hulandes masha difísil dus tabata un reto hopi grandi pa mi a bula. Anto un kos ku henter e tempu difísil a siña mi ta habri pa kos nobo. Maske ku por ta promé bo a pensa bo no por, awor aki bo ta bai purba. Dus heri mi a bai purba, mi a hasi un pitch pa promé bia den mi bida i na hulandes. Dus Bo tin ku pitch. splika nos televidentenan kiko ta pitch. Un pitch ta den tres minüt bo mester por bisa ki bo proyekto ta òf ki bo negoshi ta. Por ta duna asta testimonio di ki impakto esaki a hasi riba bida di otro hendenan i dikon eigenlijk bo ta hasi loke bo ta hasi. Dus den tres minüt, rei ku mi gusta papia hopi, ma den tres minüt anto na hulandes. Pero e den promé ronda ami i e organisashon We Believe Foundation a sali den tur e paisnan den Kariben ku ta huntu ku Hulanda. I nos asina mester a biaha pa bai Hulanda. Pero mi tabata na estado e tempu ei i mi koleganan di Excel Arts Academy a representá mi ayanan. Anto pa nos sorpresa mi ta sintá den hospital nèt mi a kabi duna lus un dia promé. Anto mi ta mira di via video nan a permití mi pa mi por wak e live. Reina Máxima ta anunsiá ku e proyekto ku mas nan a gusta den tur e proyektonan ta e proyekto kaminda nan a mira ku un persona insigur, so esei ta e storia ku mi a konta, kon insigur mi ta ta promé, anto kon arte i i tur e eksperensha di alante akademia a duna mi mas siguransa. E proyekto ei a impaktá nan i nan a disidí ku e aña aki e grote appel no ta keda den Hulanda, pero e ta bin pa Kòrsou. Wèl, mi tabata sintá den hospital, anto mi a mira kon e diferensha no. Bida por riba bo na rudia, pero finalmente tur loke ku bo konstruí den bida, nan ta bin duna fruta. Mi sa. E momento ei mi no mi no a verwacht e. Pa prome biaha Kòrsou, pasobra Kòrsou yega i sali mas biaha den Appeltje van Oranje ta e rekonosementu di organisashonnan ku ta hasi trabou noble den Hulanda i nan nos bisa Antia Hulandes. Pero pa prome biaha Kòrsou a sali ku e grote appel. E organisashon den tur e kuarenta, sinkuenta organisashonnan ku nan a mester a skohe for di dje ku pa nan ta hasi un impakto grandi riba hóbennan. Dor ku mi no por tabata tei, Rei a disidí ku e ta hasi un bishita na Kòrsou, na nos akademia. E aña ei mi a sera konosí, tabata aña 2018, mi a sera konosí ku Rei i Reina Máxima i nan a bishita i e hóbennan di akademia por haña chèns di Kombersá ku Rei djaserka. Wow, ki eksperensha! Esei tabata un eksperensha hopi grandi pa ami. Anto semper mi ta bisa, e kos ku pasa bo ei ta forma bo pa ora ku e kosnan great bini, bo ta madurá, bo ta kla pa por sigui dilanti. Pasobra mi por mi por bisa bo retonan nos no kaba. Ketu bai mi ta enfrentá retonan, retonan den mi mes bida, Reto komo persona, bo sa e insekuridat ta bole purba kruip drenta, bo tin ku deal kuné, retonan kon pa bo eduká bo yunan. E retonan ta sigui bin, pero al final una bes bo a pasa over i sigui perseverá, bo ta usa e fórmula ei pa e otro retonan ku ta bini. Televidente otro di e liñanan ku ta kai bou di e prestigioso establesimentu Braemar Agencies ta. Almay. Anto ken mas mihó pa splika nos tokante di e tremendo produkto aki di Almay ku ta Jonathan Nuñez ku ta e makiyadó profeshonal pa Latinoamérika i Karibe. E ta huntu ku nos pa konta nos di Almay. Kuéntanos un poko de Almay, la historia. Claro que sí. Almay es la primera línea hipoalergénica que salió en el mercado desde el año 1931. Esto la hace un 99.9 hipoalergénica. Esto quiere decir que tiene un conjunto de cosas, ¿verdad? Que es libre de fragancia, ideal para usuarios de lentes de contacto, productos no comedogénicos. Y bueno, Almay completamente le ofrece un extracto de línea completamente de ingredientes botánicos, ¿ok? Entonces está compuesto por todo lo que son esos ingredientes botánicos que le ayudan a lo que es la piel, ideal para usuarios de pieles sensibles. Eso es lo que es Almay en general. Okay. Y lo nuevo que tiene Almay en el mercado, ¿qué es? Bueno, tenemos lo que es Live Vibe, una colección muy amplia de lo que es labiales, porque Almay es color para la mujer que le gusta el color, que le gusta lo fuerte, que le gusta lo nude, que le gusta lo rosado. Entonces, una variedad de tonos en lo que es la parte de labiales. Tenemos 24 tonos, convienen con dos topper, que son productos que se pueden utilizar para dar un aspecto holográfico a lo que es la parte de los labiales. Tenemos labiales cremosos y labiales mate. Okay. Entonces tenemos una variedad de tonos que en todos en conjunto hacen 24 tonos de Live Vibe. Y también lo que es la parte holográfica de lo que son los gloss que tenemos acá, ¿verdad? Que nos vienen a cuidar mucho lo que es la parte de los labios. Una novedad completamente en labios que le vienen a cuidar lo que es la parte de los labios, que contiene vitamina A, vitamina E, que nos viene a hidratar completamente todo lo que son los labios y ofrecerle los diferentes tipos de looks y acabados de lo que se está buscando hoy en día en cuanto a lo que es el maquillaje. Hoy en día tenemos mucho los labiales que tienen algo de metálica. Y Almay también lo tiene. Sí, tenemos diferentes tipos de acabado. Como digo, en Almay tenemos todo en lo que es la parte de labios, acabados holográficos, también la parte de las sombras, viene diferentes acabados, ¿verdad? Metálicos, satinados, mate, shimmer, todos los acabados en cuanto a lo que es la parte de sombras, también en la parte de lo que es la parte de labiales, porque la usuaria hay quienes les gusta, ¿verdad? Algo más mate, algo con más brillo, algo más luminoso, más metálico, para ofrecer todas las diferentes necesidades que viene a causar en cuanto a lo que es el maquillaje Almay. Seguro ku si. I televidente, kòrda bon ku e sombranan, dus eyeshadow nan spesialmente pa esnan ku tin wowo un tiki sensitivo òf bo usa contact lens e eyeshadow nan di Almay aki ta ideal pa abo usa. I nos ke bolbe kòrda bo ku Almay ta di Braemar Agencies. Televidente, nos ta na Home Plus na Santa Maria, kòrda ku su di dos filial ta na Zeelandia. Pasku a yega aki na Home Plus, anto djis ku nos ta bai mustra hopi artíkulo. Tur dekorashon ku bo tin mester. Feliz Navidad, Merry Christmas, e pechi di Papa Pasku, e dekorashon pa loke ta palu di Pasku, e guirlanda nan tambe na super bon prijs aki na Home Plus. Taki so bo ta haña e prijs nan aki naturalmente. Pa esun ku ta gusta su palu di Pasku ku ta artifisial ya e tin tur aña den su kas, wak e prijs aki na Home Plus bo ta haña e palu di Pasku artifisial ku otro aña bo ta bolbe habrié i dòrna bo palu di Pasku. Bo ta haña tur tamaño aki na Home Plus. I si bo ta buskando bo placemat nan di, osea koló di Pasku ku ta bèrdè, blanku, kòrá, masha bunita mes anto e loper nan tambe, loper nan nan tin nan na e koló nan ku ta koló di Pasku, ku ta blanku, bèrdè, kòrá, masha nechi mes pa bo dekorá bo mesa di komedor aki na Home Plus. I manera nos a bisa bo, e rèki di Pasku na Home Plus ta yená ku tur tur dekorashon di Pasku. Tur e kolónan ku bo por imaginá, tur e estilonan ku bo por imaginá. I nos a bisa bo di e kerstboomnan chikitu, for di esun di mas chikitu, te esun di mas grandi, anto no únikamente bèrdè, tin e kerstboom blanku tambe, ku ta lusi masha bunita mes den bo kas, naturalmente aki na Home Plus. Check e prijs, bo no ta haña e prijs aki niun, pero niun otro kaminda. Banda di esei tin tur e dekorashonnan pa bo hinka den bo palu di Pasku. Chèk esaki, masha leuk mes. Pasku bosnan tur tin bosnan sena, bosnan ta bisti bosnan ròm de kam ku e e motif pa loke ta Pasku òf bo tin un fiesta di mucha bo por hasi esei ku tur e dekorashonnan ku tin aki na Home Plus. Nos no por mustra bo tur kos paso ta hopi kos tin den e rèkinan aki na Home Plus pa loke ta bo dekorashon di Pasku. I pa pone e toke final na bo palu di Pasku òf bo kamber ku bo tin ku dekorá, e lusnan aki tin tur sorto di lus, lus ku ta traha ku koriente, lus ku ta traha ku bateria. Esei tambe ta masha en awor aki pasobra hopi di nos ke dekorá nos kabes di kama ku lus. Esei ta hopi na moda, esei por ku lusnan ku ta traha ku bateria. Bo ta haña nan aki na Home Plus. I televidente, nos ke kòrda bo ku tin dos Home Plus na Santa Maria i awor Zeelandia a bira mas grandi. Pues, mas produkto pa abo hasi bon uso di dje. For di e bala di mas chikitu te na e bala di mas grandi. Nos ke pa bo mira abou akinan kaminda nos ta mustra bo e balanan grandi grandi ku tin aki na Home Plus. Grandi! Sí, bo por hasi un kombinashon masha bunita mes den bo kerstboom for di e bala di mas chikitu te na esun di mas grandi. Anto chèk e variedat di koló ku bo ta haña aki na Home Plus. E kolekshon di mas grandi di girlanda ta aki na Home Plus bo ta hañ'é. Chèk nan. Chèk nan aki bou. No kaba pa no kaba pasobra konteiner grandi grandi a bini ku tur tur e dekorashonnan di Pasku. I girlanda no por falta den niun kas. Chèk un krans akinan i tine na tur tamaño aki na Home Plus. Bo ta mir'é? Chikitu i tambe grandi. Bo por hasi bo kas den esfera di Pasku masha bunita mes ku Home Plus. Anto pa tur esnan ku ta gusta flor pa hasi dekorashon di nan kas pa e temporada aki, aki na Home Plus tin tur pero tur koló, tur estilo di flor pa bo dekorá si ta vasnan haltu bo tin. Bo ta hasi tur bo dekorashon ku bo bunita flornan artifisial ku bo ta haña únikamente na e preis aki na Home Plus. Anto si bo ta dekorá bo palu di Pasku ku flor, tin flor pa un kaba. Flor di Pasku masha bunita mes, spesial pa bo palu di Pasku aki na Home Plus. Na tur tamaño, na tur estilo. Flor pues, Home Plus! Mes ta mira televidente, e surtido di kos di hunga aki na Home Plus ta masha masha grandi mes, tantu pa mucha muhé komo mucha hòmber. Bo ta haña tur deporte, bo ta haña tur e nerfnan ku nan bala, wante, bate, tur kos bo ta haña aki na Home Plus. Ke men San Nicolas a haña su kas p'e hasi su kompra. Nos ke kòrda bo ku tin dos Home Plus. Na Santa Maria y awor Zeelandia a bira mas grandi, pues mas producto pa abo haci bon uso di dje. Haci Home Plus un bishita pa e Pascu aki, pa e San Nicolas aki di bo ta fantastico. Home Plus, Zeelandia y Santa Maria. Televidente nos ta bek den Muhe Plus conversando cu Shalomi Doran Bakhuis. E ta contando nos su historia di bida y naturalmente nos tin cu cana yega na e hit di momento, e hit cu sigur sigur tur hende. Un saludo pa mi amiga Antonieta. Antonieta ta su cantica cu e ta canta e dianan aki casi tur dia den aire. E anto bo sa ke no ta canta malo no? E No, e tin e tono, tin e tono. tin tono. Un saludo pa bo Antonieta cu a caba di celebra su aniversario tambe. Pero Shalomi, tras di e Jehova Shama aki tin un historia peculiar. Konta nos un tiki di dje. Bon, den tur e kosnan ei mi a bini, mi a disidí ku mi ta bai hasi coaching. Anto despues mi di bo sa kiko, mi ke bin, mi ke kuminsá kanta bèk i den e team Agrupashon Zamar kual ta e team di mi iglesia. I nan nos a kuminsá, a bin kuminsá bin ku diferente kanshonnan. I un ata un anochi sintá ta wak YouTube, mi a bin dal den un kanshon, Jehovah Shammah, di un meneer afrikano. E kanshon aki segun mi esnan ku konosé e kanshon Imela, segun mi ta e mesun kantante di e kanshon aki. E kanshon aki a ègt move mi paden mes mes. Pasobra apesar ku hende por ta pasa den algu difísil awor aki, Dios, bo por konfia Dios ku e ta huntu ku bo awor aki, pero e ta e t'ei kaba den bo futuro. Anto Jehovah Shammah ta nifiká e Señor ku ta ayanan, e Señor ku ta den bo futuro kaba. Ken bo tin no di preokupá pasobra e ta doño di bo futuro. Anto bo ta keda deklará ku bo tin konfiansa. Anto asina nos a traha e riba e kanshon, m'a tradusié. Anto mi di ku nan hinka un tiki sous di Kòrsou den e kanshon. E tabata un kanshon hopi trankil. Hinka un tiki sous di Kòrsou. Anto dos integrante tambe join ku un pida tambe den dje. Anto dia ku e dos integrantenan aki a kasa, nos a, despues asin nos a kabi kant'é, Eric a kuminsá ta bisa mi, e kanshon aki ta hopi bon, nos tin ku lòs e un dje dianan aki. Pero na e kasamentu te integrantenan nos no tin kaba di train, nos a lòs e. Lòs e ta un kanshon ku eigentlik ami ta kanta kontinuamente den iglesia, mi tabata kant'é, tanten ku nos tabata Areglando e tiki tiki. Sí. Mi di boso a pasa mic pa e dos coleganan aki enton e e ambiente na e casamento hendenan a mira e cancion anto nan a coge e cancion nan a Nan a grab'é. share. Nan a grab'é? Nan a grab'é tabata live e casamento tabata live pasobra nos servicionan sa ta live. Ok. Anto recién nan a coge pida di e cancion ey y nan a bot'e riba YouTube. Despues mi a bin haña e cancion den mi WhatsApp. Mi di, wow, e cancion a bai rond el a bin bek cerca mi. Anto e cancion a go viral, manera nan ta bisa. E cancion a go viral. Tur hende ta cant'é. Mi ta mira muchanan chikitu ta cant'é. Hasta mi wela di 94 aña ta canta e cancion ei. Anto mi ta bisa, wow, e cancion. No solamente e canción ta un canción great caminda bo ta declara henter dia, tur dia di siman kico lo bo haci, anto mira positivo, pero ora cu nos como pueblo di Corsou dicidi cu nos ta declara cu Jehova ta shama, esey ta nifica cu nos ta cuminsa confia Dios tambe cu e t'ey den nos futuro, e t'ey den añanan cu ta bini. Nos ta pasando den retonan grandi como pais, Crisisnan cu nos no por evita. Mescos cu bida por ey bami na rudia nan nos bisa bida inca Corsou na rudia. Pero nos mester dicidi cu nos ta confia Dios cu e ta den nos futuro. Anto mi no por a comprende con e cancion a go viral asini. Pero e ora mi a bin comprende kico Jehovah Shammah ta di berdad. El a laga mi komprendé, Ha, p'esei Dios mes a permití ku awe nos tur por bisa nos ta konfia Dios pa no ku nos futuro pa henter e pais aki. Anto mi ta gosa di mira asta e muchanan chikitu tin di nan ta gusta vooral e pida ke ta bisa, Ho-oh! Nan ta kant'é ku henter nan ser. Nan ta brua e dianan den otro, djaluna ta hasi tal, djaluna. Pero ègt mi e tabata un sorpresa pa mi. E cancion. Finalmente nos un nos nos gusta cos excelente, dus nos a bay grab'é den studio. Loke cu hopi hende ta canta y toca di un cancion live cu ya apenas nos a caba di train, hopi hende gust'é asina. Pero nos a grab'é netjes den studio, mi nos productor di e grupo Zamar Ta un hende super excelente, un bon musico, Ruben van Lierop. Dus el a el a grupa su musiconan hunto, anto nan a graba Jehovah Shammah hunto cu, aki riba nan tin 11 cancion. E CD aki tin 11 cancion, cancionnan cu nos ta canta normalmente djadumingu, tin di nan ta existi caba pero nos a traduci nan, y riba dje tin dos cancion original skibi door di Yu di Corsou. Dus nos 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 di basa nos kompartí ku Kòrsou algu kompleto, algu ku nan basa por duna speransa, aliento den e tempu di krísis aki. di nos pais. Dus Jehovah Shammah e mi di ta hopi bon i importante pa nos sa ora ku nos ta bis'é. E palabra ta straño, no ta hebreo, pero Jehovah Shammah ta nifiká e Dios ku ta einan. Kaba. Ok. Unda nos ta haña e CD aki? Sinku diesinku sero shete nuebe nuebe. Ok. Sinku diesinku sero shete nuebe nuebe. E enanan por haña e disko kompakto te ora ku nos i biele. Se la kabi sali tin awor ki ta esi un un pa dos siman ku nos a kaba di saka e e disko kompakto. Bida ta un aventura ku nos mester probechá di dje. No limitá bo mes, ekspandé bo horizonte. Tur dia di nobo bo mester sinti ku bo ta na bida, sin miedu pa eksplorá kosnan nobo. Biba bo bida ku pashon koriendo un Renault Koleos SUV 2020. Eksperenshá e evolushon den teknologia i diseño di e Koleos for di apenas 61 mil florin. No ta por nada e Renault Koleos a risibí sinku strea pa seguridat i efisiensia. Nos ta warda bo na nos showroom nobo na Scherpenheuvel. Renault, pashon pa bida. Christian Cares Trading a kabi risibí kosnan nobo pa bo. Nos tin stul pa baña ku lomba sin lomba, ku man sin man. Nos tin esun pa bo pega na muraya den baño tambe. Ora bo no tin mester dje, bo ta kla p'e pone kanti muraya. Tambe nos a kabi risibí scooter. Nos tin rèki pa kana kuné, rèki ku wil, rèki sin wil. I nos a haña e famoso two in one tambe ku ta un rollator ku bo por kana kuné. I na un dado momento ora bo kansa, e ta kombertí su mes den un ròlstul pa bo pusha hende i e ta un kos fásil pa bo travel kuné pasó e ta un kos ligero ligero. Nos a kòrda riba abo. Pasa na Christian Cares Trading, bo sentro di nutrishon, prevenshon i rehabilitashon i mira tur e kos nobonan ku nos a kabi risibí pa fasilitá bo bida. Nos ta warda bo! Televidente nos ta na Curaçao en San si bo mes ta mira e spiritu di Pascu a yega aki na bo tienda spiritual cu ta respeta tur religion. Aki bo ta haña tur piedra, tur esencia, tur decoracion di Pascu y tur loke cu bo tin mester pa fin di aña. Nos clientenan contentu dicon paso nan tur ta bin busca un regalito pa bou di e palu di Pascu pa henter famia. Aki na Curaçao en Sense bo mester ta. Bon dia bon dia señora con ta bay? Bon ta bay bon ma bin awe pa mi busca mi sensia mi cosnan di limpia cas bo mesa pa cambio di aña pa nos cuminsa aña cu un bon vibe y akinan mi ta haña cosnan manera mi mester na un bon prijs. Ma bin tambe pa mi cumpra e pesebre aki pa mi regala mi nieta. Ma gust'é fe bia pasá, dus mi tin ku kumpr'é pa mi bai kuné p'e. Kon a bai señora ku tur e produkto ku señora a piki? Sí, a bai bon. M'a haña tur kos pa limpia kas, pa sensia kas, regalo pa tur famia. Masha kontentu, kosta un bon preis manera semper. Sí, anto mi ke splika señora ke e habon aki e ta un kos inkreibel ke ta hasi ku suerte. Purba esei señora, anto señora laga mi sa, aunke tin bon resultado ku tur hende. A haña tur kos, anto e preisnan ta kuminí mi, manera semper. Señora ba lu, señora ba lubida algo ku ta e kos ke ba pidi mi pa bo nieta. Ey, sí. Ata bo pesebre. Mi pesebre, sí. Anto, televidentenan, pa bosnan keda mas serka nos tienda, bishita nos pagina de Facebook, Instagram. Korda bon ke tur tur siman nos ta duna tips y nos ta duna regalo. Keda pendiente. A yega momento pa mi revelá un di mi sekretonan di beyesa. E produkto aki a yega Kòrsou un aña pasá i awor mi ta kla pa kompartié ku bo. Kahai Anti-Aging Oil. Esaki ta un zeta ku ta hasi milager ora nos ta papia di kombatí efektonan di enbehesimentu. Ami ta usa Kahai paso e ta yuda mi pa kombatí mi plooinan, mi rempelnan na mi kutis. Kahai tambe ta yuda ku elastisidat, bo kutis ta bira mas firme, mas stijf. Kahai ta duna tambe hidratashon kompleto. Pues, mi kara no ta bira seku mas manera ántes. Bo mester sa ku kahai ta un dry oil, ke men e ta apsorbé masha lié riba bo kutis, pues bo kara no ta keda zetá. Ta bon pa bo usa kahai komo un primer ora ku bo ta makiá. Pa esnan ku ta sufri di alergia, kahai ta hopi bon pa bo usa. Dikon? Pasobra e no ta kontené nada nada di produkto kímiko, ni preservativo, ni e no ta kontené holó. Pues, bo mester usa kahai paso kahai ta bon pa bo. Kahai ta saká for di e nechi di kahai. Kahai ta pa tur tipo di kueru. Bo por usa kahai anochi i bo por usa kahai den dia. Debí ku e zeta di kahai ta kontené e produkto retinol, e ta yuda ku produkshon di elastin i tambe kolágeno. I nos tur sa, tur esaki ta yuda nos ku enbehesimentu. Bo no mester preokupá. Promé ku e zeta aki a subi merkado, Nos a hasi tur tipo di tèst, diferente tèst ku diferente tipo di kueru, pa sa su resultado. I su resultado? Inkreibel! Den kuater siman ya bo ta mira kon bo kutis ta kambia. Kahai ta duna bo resultado, por ehèmpel, di rempel, redukshon di rempel, 95%, hidratashon, 100%, firmesa di kara, 100%, suavedat di kutis 85% i elastisidat 80%. Bo mester wòri? Bo no mester ta 40 plus pa bo usa Kahai. Dikon? Paso nos tur sa ku na momentu ku bo kumpli 30 aña ya bo tin ku kuminsá depositá tur e vitaminanan riba bo kutis. Pues abo ta trae ori den prevenshon. For di bo 30 aña, Kahai. Mi por keda splika bo te mañan di tur e resultadonan fantástiko di Kahai. Pero ta bo mes mester purb'é i eksperensh'é. E zeta di Kahai ta masha skars, pues hasi lié. Puntonan di benta di Kahai, Botika Sorsaka, aya riba Caracas Baibag, Dermatica den Sambil i Aziza, nèt patras di Centrum Mahay. Kahai no tin no di keda un sekreto mas. Us'é bo tambe pa abo tambe lusi bunita, radiante i ku un kutis hóben. Kahai Anti-Aging Oil. E Pasku aki laga Heavens drecha bo kas bunita. Bo kas lo keda ku e espíritu di Pasku real. Heavens tin diferente koló di bala spesialmente pa bo kerstboom. Tin hopi ròl di sinta na diferente koló. Anto e bon ta ku ora bo kumpra un ròl di sinta na Heavens, Bo ke traha un streki òf un tòp pa bo kèrsboom? Heavens ta hasi esaki pa bo ku bo ròl grátis! Esei ta e servisio ku bo ta haña grátis serka Heavens. Tin diferente koló di flor. Heavens tin vas, kandelaar, pronkstuknan masha bunita. Nan ta keda masha bunita riba mesa. Heavens tin tapijtnan eksklusivo di baño, tapijtnan di Pasku, sèrbètè di kushina di Pasku eksklusivo tambe bo ta haña na Heavens. Anto pa bo porta, bo mat di porta di Pasku tambe eksklusivamente Heavens riba Dòkter Maalweg. I Heavens ta kòrda bo ku kolónan ku ta na moda awendia ta kòrá ku. ku bèrdè den kombinashon den bo palu di Pasku òf den bo kas, den bo ofisina i kolor ros i rose gold tambe ta hopi na moda i Heavens ta super bon ekipá ku tur e kolónan aki pa bo. E sinta kòrá ku pretu blòki blòki, e loper tambe ku ta na moda, Heavens tin e pa bo. Heavens tin tambe un huki di candy kaminda bo por drecha bo candy table ku hopi chukulati, balls, mangel bons bons. Heavens, spesial pa e Pasku aki pa bo kas, bo ofisina òf bo fiesta lusi a la Christmas. Heavens ta warda bo. Dòkter Maalweg. Nos ta den e parti final di Muher Plus kombersando ku Shalomi Doran Bakhuis. Aparte di tur loke ku nos a kombersá, bo coaching ku tur bo kosnan, Mi ta mira ku bo tin buki aki riba mesa. E bukinan aki tambe kiko nan ta trata i kiko kon un hende por yega na nan? Bon, un di e kosnan ku a yuda mi hopi durante di mi trayektoria despues di eksperenshá temporada difísil ta pone meta bèk, soña di nobo. Anto basá riba esei mi ta eduká nos hendenan pa no tene miedu di skibi. Ora bo skibi, uno e ta e ta yuda bo klarifiká mas kiko bo ke den bida, anto tambe e ta yuda yuda bo pa kòrda loke ku bo ta deseá. Pasobra hopi bia bo ta deseá algu pero despues bo no ta traha mas riba dje. Anto ora bo pone riba papel bo por keda wak e tur dia. Anto asina ta si un meta bira realidat. Anto asina mi a traha riba e goal journal. E aña aki mi a yama e Smart Start, pasobra hopi bia nos ta kuminsá nos aña ku nos metanan. Awor ku nos ta drentando desèmber, nèt un bon oportunidat. Pero e no ta pa desèmber òf yanüari so. Kualke momentu ku bo eksperenshá ku bo sa bo bida para, anto bo ke kuminsá di nobo, bo ta Smart Start. E Smart ta para pa e echo ku bo ta hasi el e konsiente, spesífiko, intenshonal ku un propósito. Bo ta sòru pa e tin un tempu mará na dje, laga e ta realístiko, laga e ta algu ku bo por midi i wak bèk. Anto e aña aki m'a agregá tambe ku bo por wak bèk e temporada ku a pasa, kiko tabata bo desapuntonan, kiko tabata e kosnan, e mihó momentonan ku bo ta tin, kosnan ku bo a dediká atenshon na dje, kua tabata bo kansion favorito. Anto asina bo bo por wak bèk anto bisa analisá, oke esakinan ta e kosnan ku m'a hasi, Esakinan mi a eksperenshá kua di nan mi ta piki ora pa mi sigui kuné den e tempu nobo i kua di nan mi ta laga atras. Anto asina e buki no ta un buki diki pero un kos fásil pa bo kana den kana kuné, anto definí asina bo bo aña, bo tempu ku tin bo dilanti. Ta Smart Start Goals Journal. Oke, hopi bon. Anto nan por kumpr'é un kaminda? Sí, nan por yama 511 43 12. I haña kontakto ku mi mes. Kaminda mi por sòru pa nan haña e buki aki i tambe guia kon pa yen'é. Bo mensahe final na nos televidentenan ku ta wak. Bon, bida hopi bia por bini ku diferente kos, pero abo mester disidí habri bo mes pa un tempu nobo. Habri bo mes pa e kosnan nobo ku tin bo dilanti i sa ku Dios ta den bo futuro. Dios ta den e tempu ku ta bini den bo bida. Anto no entregá. No pensa, Ta mi so ta pasa den e kosnan aki. Tin mas. Tin mas hende ta pasa, pero tin mas hende ku a konkistá tempunan nobonan dilanti. Bai p'e! Shalomi, danki pa kompartí atrobe ku nos bo historia di bida pa asina e ta un bendishon pa un otro. Masha masha danki pa tur bo konsehonan balioso. Televidente nos a konkluí e programa Muhé Plus di awe. Nos ta yama bo danki pa bo sintonia i nos ta spera ku otro siman bo ta bèk huntu ku nos den Muhé Plus. Tur kos bon. Ta muhe ta manda mundo. Ta muhe tin tur control. Dalila domina machu Samson. Madame den pompadura con Rey Luis. Mata Garia balia sinku general. Don chef ta sinku cosa grandi di un muhe. Ta muhe ta manda mundo. control.